Talagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Mga tugang maray na hapon po sa Induga Boss. Welcome po sa programang Kaya, digdi po sa DCGB. Ngunyan pong aldawnin Sabado. Hello. How do you do? Kumusta po ka mga boss? Saro na naman pong presentasyon mga tugang kang programa na sa tuyang ma-feature o pigi-feature sa programa. Ang mga pinagigibo kan mga pribadong individual, kan mga eskwelahan, mga ibang institusyon. Siring man mga tugang ang pinagigibo kan sa tuyang mga local government units, kan sa tuyang gobyerno. Para po mga tugang pagtarabangan ta na mapakarhay ang sa tuya tabi na kapalibutan. Para po pagtarabangan ta na maging magayon mga tugang ang sa tuyang kapalibutan. Dahil lang po ta kita niniwala na kung kita nagkakasararo asin sabay-sabay na nag-action, kayang-kaya ta po yan. Bako iyo ko yan, Nemi. Neme Flora po ang sa tuyang partner, mga tugang sa technical department sa Facebook. Yan po dyan si Jerome Martinez. Hanggang po kitang alas 3 ng hapon. Digdi po mga tugang sa tuya na programa. Supposed to be ang sa tuyang guest ngunyan,
mga tugang nasa kwan ko ta, nasa via Zoom. Kaya lang nag-brown out palan Kuya Nemi. Salbata na talaga ni. Nag-brown out mga tugang dyan sa Sendang area. Kaya di kitang maginibo, ma-phone patch tabi kita ngunya na daw para po sa tuyang pag-ururunan. Kumusta tabi so naging resulta mga tugang kampiga apod na International Clean Up. Yan. International Clean Up. Ini mga tugang pinagigibo ini kang DNR, Department of Environment and Natural Resources, no? And then may mga partner agencies iyan, mga tugang, kaya aramon tatabi kung ano ang naging resulta kay ini sa buong Kabigulan. Kano minagibagang Sabado, ginibo yan dyan sa Legazpi City Boulevard. Hali po naman sa may parte kan Barangay Puro, pasiring po dyan sa Barangay Dapdap. Buda sa iba pang mga areas, to i-clarify ta po kung saan pa so ibang nagkarilimpyahan. International Clean Up. And bako lang yan, digdi. It was a simultaneous clean up sa buong Pilipinas. Pero nata ko yan mita sa likod kan sigang clean up ta, sige man ang tambakang basura ta. Say nang problema. Kita tabi mga tugang na mga tao, hapoton tadawan sa tuyang sa diri, nataarog gayan. Kita pong magdadangog, igwadaw kita ki igwadaw tabi kita ki igwadaw tabi kita ki papel. Sa lingkod ako lang ng papel ta. Pag abot mga tugang sa garbage collection, as in garbage disposal, hindi tabi, trabaho inikan gabos na. Pag-asa po sa gobyerno. Angel, tabangi daw tabi ako na maapudan sa tuyang guest ngunyan. Magkakauron ta mga tugang si Ma'am Ansi Lawenko, tabi kang Department of Environment and Natural Resources. Baya phone patch na lang kita. Maki-update kita kung ano po nangyari po, ano po ang legal na basihan. Mga tugang kang International Clean Up na pinagigibo po sa tuya tabi na kang opisina kan gobyerno. Tabi digdi sa tuya na palibot, ha. And pero man daw sunako ako yan nemi, sunako ang basura increasing o decreasing, ha. Dumi na kulon basura o dumi ni iton. Yan ang aramon ta. Mga tugang sa ngunyan takan Sabado nagluwas ako tapig hiling ko kuya nemi. Garongan niya ako duminiit. Pero ang di ko talaga masabutan kung nata kitang mga tao. So, pasensya na ha, kitang mga tao, natadaw paminsan ta kitang mga tugang, di kitang pagkikare, di kitang care, mga tugang sa tuya, tabing kapalibutan. Kauron tatabi, mga tugang si Ma'am Ansi para sa update. May kinaraman po sa siring na bagay. Ma'am Ansi, good afternoon. Hello? Ayun, nagpuputol-putol ka po, Ma'am Ansi. Hello, good afternoon. Hello? Ma'am Ansi? Hello? May problema na sa brownout. Hello? Uha! Halat ko na. Pagyari sa maoraro, madali lang. Ulitan daw tabi, Angel. Ulitan daw tabi, anak. Manang kata. Paano na sana kuya nimi kung wala dito si Angel ade? Balik gibong po naman si Angel na. Balik ko sa dating. Paano na sana si Angel kung yaon digdi o kung kung wala digdi o ade? Ano na sana ang buhay ta? Grabe yan mga style mo na naman na. Jerome, kung ano tabi no, so pag naka-charge kong cellphone duman sa mic ko sa opisina ko. Igwa kong naka-charge naman. At baka yan, tabi, yaw na. Maluyang ang signal. Tabi, basta na, anyway. Sa Messenger, pwede. Itapo lang sa Messenger. Bakit? Ayan. Sige daw. Sige daw, ano yan? Hello, Ma'am Ansi. Si Ma'am Ansi nagapod? Hello? Hello, good afternoon po. Hello? Sama ulit ha. O to sa may kuano, to sa may sa gilid, sa gilid na pinakagilid. Oo. Sa may poste. Apo na ron eh. Messenger pwede. Nya kung brownout may internet adi.
Ako na. Try natin sa Messenger daw. Messenger, tingnan natin. Ano ba nag-chat sa kuya? Ito. Baka pwede digdi. Mali lang. Mali lang. O ay, sa naka-online si. Ay, garo pwede digdi kita. Digdi. Baka pwede digdi, Ano na? So, charger na, yun, mabulutan mo. Kuhan mo tabi sa charger. Ako daw. Pag dito di malaskaman talaga, di. Hello. Pagyari. Ulit tabi, Ate Angel. Ulitan mo. Pag maluya pa, sige, ulitan mo. Paano, nasa nakukura din si Angel. Bata si Angel, habang naghahaloy, nag-ibang kulor. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon. Sige na, okay na. Sakit mo lang tabi si Mamansi. Kunantig. Di kaya. Last try. Kaya ta daw ini. Isus, kaya nga di. Kaya ang title kang programa ta. Okay. Chat mo lang si Mamansi. Okay lang. No worries nantig. Paano kaya yan? Dahil kitang magi ni Bukuya ni Mita. Paano kaya ni? Brown out baga? Dahil na nindo yan. Naipikto ang gibo-gibo nindo. Dagit ka na naman ngaya. Nalay mo na ang kampaburo brown out tinungon Sabado. Apektado ang programa ko. Oh! Aray ko. Pangyari. Ate Angel, i-chat mo na lang tabi. Okay lang po natin Mamansi. Nawo din natin magparadit. Ang brownout mo niyan, poon, Albay District ba ko yan? Feeder 1. Ikaw sasag po nigwa. Ang de kaming kuryente sa 8 eh. Yan Albay District na, ang kuryente yan. Feeder 1. Tapos, iyan napasiring sa south. Going to Manito. Ang kuryente ko niyan. 8 to 5 kami sa Albay District sa Barangay 8, kataraning na barangay. So, digdi sa south, 9 to 5. 9 to 5 kamo, pero duwang aldaw. Kami 8 to 5, sarong aldaw. Ang sabi, vegetation da, mapulinda, mapurutulgad kan mga dahon-dahon, o sa kabaga. Kaya daw ako. Bako napiktado naman kita kang brown out na ini naman. O, digyan lang kita. Ma'am Ansi, di na po mag-edit. Pasensya na po, Pasensya na po. Talagang may problema kita sa connectivity kan sa tuya tabing kwan, okay, digyan na kita lang kuya nimi. Ang importante ini na microplastics found in cancer patients, urinary tracts, spark fresh fears over drinking water. Istakon lang ang maistorya sa endota. Ini bagang microplastic. Pagdiskutir ta ini kang inot. Di ba? Ano ang microplastic? Ini mga tugang susarado ito mga sediments. Iyan na plastic ng pag naglapa iyan, haluyo iyan. Iyan na sarada ito nang iba dyan po, dahil nahihiling ko yan dahil po nahihiling sa mata. Minasabay iyan sa kadagatan ta. Minasabay iyan sa kadagatan ta. Kung minasabay iyan, mga tugang sa kadagatan ta, iyan po minasabay sa tubig. Or, kung bako man dyan minasabay sa tubig, maski sa kunsain, minasabay iyan ng mga microplastics na iyan. Dangugan nindo ining latest news na pinuruwad sa kuya, kan umit sa kuyang Ang date na Kuya Nemi, September 27, 2024 by Lara Pierce. Sabi kan sinurat niya,
microplastics found in cancer patients' urinary tracts. So, plastic, Kuya Nemi, na iling ano pa yung sabing urinary tracts? Ano sabihin kaan? Sa agihan kan ihi. Tanahiling, duman mga tugang sa agihan kan ihi sa microplastics, nagdududan mga eksperto na baka nainom mga tugang ka ito, ang tubig niyang nainom, hali duman ang microplastics. Kaya baga, may nakataram sa kong doktor, dahil ka ngaya basta-basta ngaya amigo, magparainom ki bottled water. Paminsan-minsan sa nangaya. Nag-ukur ko magdara, mga tugang ki, tumbler. Nginaranan ko pati, tapirmi ako nawawara ki gamit. May ngaran niya, no? Pirmi ako nawawara ang tabi ki, at kung ining sa kwan mawaraon, pagkadakol kang gamit kung nagkakawaralat ko. Sabi ka ito kang inakais, ngayon noy, kung yan ngayon na tut mo, pero tanggalan, nawara na. Nawara na ngayon. Napurot na ngayon ang kiba. Diba? Kung sabihin ang pagduda kan mga eksperto, baka Kuya Nemi, hali sa tubig na pigiinom niya, nag-agi duman sa urinary tract, agihan kan ihi. Now, sabi digdi, microplastic have been found in the urinary tracts of the majority of kidney and bladder patients, including more than 2/3 of those with bladder cancer. Sa kabaga. So mga may hilang sa kidney, may mga ano nga ang bladder sa Bicol? So, pantog yan na di. Nahiling duman. Di ko sabihin, hali sa tubig. Ito. The contaminants were found in more than half, 54% of urine samples, and more than 2 out of 3, 70% kidney samples, and the Bond University team found. So ngarang kan eskwelahan. 50% dakan urine samples mga tugang, 2 out of sa kada 3. Mga tugang may nahiling na 73%. Salbatan na Kuya Nemi. Ako na may posibilidad na tutuin For those diagnosed with bladder cancer, 68% of samples had microplastics or even smaller nanoplastics, which are small, they can migrate through digestive tissues and into the blood. Igwa pa palang gisaday sa microplastic. Sadi, ang apod nanoplastics. Ando na ko, haling sursugon ini. Diba? Tas sa sursugon baga, nanuman ngaya bro, in papara surumaton mo. Nano ngaya, amo. Ay, saan apod balan sa saradit pa dyan sa micro, nano. Ayan. While the Bond University researchers noted that the presence of microplastic did not prove that they caused the cancer, there is evidence that the plastic debris harmed human urinary tract cells by causing toxicity and inflammation, reducing cell survival. Nailing mo na yan. Sabi, the challenges the WHO, World Health Organization assertion that microplastics pose no risk to public health, sabi kang author. Ang alarming lang digdi,
after the Italian study in February found microplastic in the clogged arteries of more than half of heart disease patients. Uyog-uyogon mo yan. Saka baga. Ako, may posibilidad na agar pwedeng tutuin. Ito nagkakaon baga kita. Ansira nagkakaon ta, baka may mga plastic na iyan. The research concluded microplastic appeared to double a person's risk of heart attack, stroke, and death. Siyempre, ang plastic bagay yun sa agyan kan ugat mo, kan dugo mo sa ugat mo. Di ka kan madiskwado. Kung taday mo pati nagtutunaw yan. The results of today's research were collated from 18 previous studies across patients in the US, China, Germany, Italy, and the Netherlands, Pakistan, and Taiwan. Mayuwasong palan. Adi, dahil lamang nagkuhang sampul sa Pilipinas na ang China, ang Pilipinas, number 1 sa plastic. Di ba? China, Germany, Italy, the Netherlands, Pakistan, Buda, Taiwan. Ang Taiwan baga neighbor country ta. One of the researcher, sabi sa mga researcher na si Liam Kalaghan, sabi niya, it was impossible to avoid microplastics. Ako kaya sinabi niya. Imposible. Imposible mananggad mga tugang na imposible na ma-avoid mo mga tugang and microplastics. We are drinking them. Pigiinom tada. We are eating them. Pigkakaon ta. We are breathing them. Pighahangos ta. Nakitang padumanan. Dahil na, wala na talaga kita. Dahil nakitang padumanan talaga. Gari, ako nga, gari gusto ko na sana magpa-enda. Dahil nalibong na ako. Gari, dahil ko naaram ko nung gigibuon ko. Gari nga na ko na kuya ni may magprograma gari ko na magprograma ki public affairs program ta. Ang nasasabat kong mga bareta, na-stress ako. Pag napiling ko mga pangaran kan ibang mga nasa kongreso, na-stress ako. Lalo pag nailing ko si sutong pinmi high blood, pinmi dagit, di nakakapaliwanag si resource person. Si Abante yon, Abante, high blood doon. Teka, di kitang dudumanan. Pigiinom ta. Pigakaon ta. Pigahangos ta. They can be absorbed through the skin. Salbatana ko yan, Amy. Dahil nakitang padumanan. Pigahangos ta. Pigak nakakaon ta. Pigiinom ta. Pati na ako may lugad ka, pining lumog sa skin mo, so microplastics. Pwede man hanggang. Tasara na yun baga. Dago ka din doon mga friends. When you heat up plastic containers, there can be millions of these tiny microplastic that leach into the food. Kaya baga, sa totoo lang, pag ako nagbabakal lutong pagkaon, nagdadara akong laugan. Iyan na bumakal kang goto, laugan, lilaog baga sa plastic na manipison, may nitununon baga ang goto. Nagbakal kang bulalo, o kisira, pagada na ngayon manay kisabaw. Minako ang plastic lilaog sa sabaw duman sa plastic kang bulalo. Hihayo pa kan sa nagbakal. One time. Kanya ko, ate, babakal daw, tabi ki. Gulay. May dala kong laugan ko yan, may dala, sa auto, pero may laugan. Kanya ko, bagad man sa baw. Kino niya sa plastic, hinayop. Ay, di, ganyan ko, dahil po ganyan ko, pagbugtag yan, tamay laugan ako kan sa baw. Ay, yung sir. Binalik niya naman sa laugan. So, nakasunod sa ko yan,
Pagkauli sa kuya, nagturo tinog ako, nagturo si irip ko. So nakasunod sa kuya, nagagad mang gisabaw. Kino itong hinayop niya? Linaog na. Ang yan po, sabaw mo, sir. Kung man nagbakal na lalaki, ugmahon siya. Salamat. Sa kamaga. Paano nakita kayo ni? Kaya, magdoon kita na, kung may auto ka man sa magdara ka na kilaugan. Diba? O kung ano man. You might filter your water, but if that filter is made of plastic, dahil na kitang padumanan palan talaga. Adi. O yan baga na mga tindahan kitubig? May mga filter baga yan? Ano daw material pigamit yan, adi? Adi? Yan baga na mga sa refilling station? May filter baga yan, Kuya Nim, adi? Anong pigamit daw dyan na materials? Ha? Plastic? Ano? Anong pigagamit daw dyan? Anong pigagamit ka? Baka, hikot? Anong pigamit no? Diba? Baka na sa filter, mga tugang, made of plastic. Oh. Yan sa mga sarayot nun kanya. Ang the best na filter. Araw ka, istoryanta ka mo. Kung magibo ka mo ki-filter na the best, may bumba ka, gumibo ka kung anong size kaya na, so makuntokan magibo, yan na, gari konkreto na kuan, na istakan kitubig, kamadahan iyan kipigapon na filter. Ang pigibo ka naman ako, kundi ko lang kung tama pa sa procedure, pero yun ang materialis niya, gapo, charcoal, net na malinig, paminsan hikot, paminsan daita, plastic baga so hikot. Kung bako so, utong pigamit sa duyan na abaka. Kaya lang itong, huwag naghahaloy na, mga perang taon, so abaka, utura sa tubig. At isa, bako plastic. Di ba? Na, pipatong-patong iyan, patong. Iyo pong pigigibo mo na filter ka ito. Pigiinuman mo ang Kuya Nemi, masira mong pat ang tubig. Nya kung ang filter mo dyan sa mga pigbabakalan mong tubig, plastic, o paano na? Iyan ang kasi problema. You might filter your water, but if that filter is made of plastic, over time, it is going to start to degrade and pollute the water you are drinking. Tama? It makes sense, tabi. Speaking of mineral water, refilling, sana minsan mag-surprise inspection man ang mga taga-sanitary nganing mailing ang nagakomply ang mga ini. May punto ining texter ta. Dapat mga tugang ang mga sanitary inspector ta mag-surprise visit dapo kamo sa mga refilling stations. One time kami kaito, nag-eskwela ng gad ako. May pagkakaunan kami kaitong kantin. Tisigan kaon mo naman, pero nakakamali siya nagkukuya ni Mina. Pag masalod kami kitubig duman sa, ito? So, nakatuwad baga subuting dakulaon. So, nito, ano pong ngarang ka ito? So, dispenser, water dispenser. Pag makaraon kami, nag-iirilingan kami pag mainom kami. Sabi kan mga kataning ko duman sa kaunan, may naparang ka ngaya, mate na, gada na kino. Gada nga ako igwa. Kundi, pag tapos ng karawara naman, pag langmoy naman, pag mainom naman kami sa baso, parang may gada na kino. Diyo. Di sige, pinapig pa ako, may sanapig, paliman-limanan sa nata. Mala na mamarong. Otro daw, nagkarao naman kami. Naglalala sa parong. Ngaya tiya, ngayatan nakakaparong kaming garugada na kino. Di iyo.
Aw ano kaan ko yan Nemi. So kino pala luminaog duman sa filter. Nagadanso kino. Mag-estimate ko, gari tulong aldo na kaming iridum-duman. Mala, pag-feel ko ang buhay. Guro nga ako buhay pa man. Dahil na kami nag-count-count duman sa kantin. Ha? Dahil na kami ito nag-count-count sa kantin ito na salbatana na. Dahil niya man napansin na siguro so kino, luminaog duman sa filter. Nagadan sa laog, nag-iinit bagaan, pinsan nagilipot. Aw ano ka iyan. Yaom palan sa tubig. So anyway, istorya po ito, experience. Pero naman kami na ano? Now, sabi pa sa research, nidago ganin doon niya, he said, even something as simple as tea bag. Bago ko yan may ligon ako sa tsaa. Ang paborito kong tsaa, mga tugang so green tea. Hello? Hello? Migo, ano? Experience mo na kasano ko yan. Salbata na talaga ito, Migo. Ngaring-ngaring iwalong ngaring, gura may edad na. Hindi mo lang magkaong ka sa gilid. Ano? Hindi mo ka sa highway, kasi rin sa naga. Iyo baga? Dapat may sa pagpili mo sarong business. Nagkaong kami. May mahus ko ang kamot naman sa lababaw. Oo. Hindi, maganda nagkarao na din. Ako din eh. Naling mo, Migo, so nasa YouTube na pig nyo sa GMA? Hindi ko na. Na yan na mga water dispenser na, may kwan baga yan? May gripo bagang duwa? Pagkabanggi pala, ang mga kino, pagkagarlagan kang kino yan, pigidilaan nila. So, naghanap sila ng tubig. Kaya tapos na sa tawag inom, so kino naman. Kaya nga ni, pagkaaga, tapos salo. Kung kay Tumigo, ang water dispensarong, pigbubugkusan may. Tama. Pigpapatos may pagkabangi pagmakatulong. Pipatos may. Mas kaya na container bagang may gripo? Oo, yan. Ang ulit naman dispenser. So, Dali mo ito ko yan ni May. Susati niya nyos. Dali mo ito bigong sa nyos. Batang banggi. So, camera. Igwa ano ito? Night vision. Nagreparo sa diri niya. Kung lang Salbata na Migo. So, kino Migo. Nagperiesta duman sa duwang gripo kan water dispenser. Oh. Dami daw sa nai nagkaroon sa kaunahan. Susit nga. Sa ano? Susit nga duman sa planggana. Anong sip nga? Latasunta ka na, sarawayon ka na. Hindi, yaki. Ano? Yaki. Mayaki? Yaki nga daw, yaki. Okay. Kami dyan, ang pagparataong-kaong mga tagalig-dilig. Sa totoo lang, Migo. Bata ko, gusto ko sa mga lutong bahay baga. Kaya ang ginibo ko, Migo, nagdadarana akong tubig pirme. Dahil na ako nagiinom ki tubig, sa kung saan ako nagkaon. Tama. Oo. One time, nagkaon nga na ako, nag-order akong pansit. Ha? Ano mo, ako na portable na ugas. May bin ako may dala, Migo, na tumbler. Di ako nagpaparaka. Nagiinom. Tama pa nun, mo gagang tumbler. Oo. Iyo kang panahon. Di na ako nagkapara tiwala sa mga dispenser. Okay, Migo, salamat. Hindi ko na nag-iinom, ano? Ano? Hindi ko na nag-iinom. Mag-phone sa na ka itong sunahit pigyo sa TV. Uminom ka pa kaya? Saan bata na talaga? Bata, kung nagduduman ako sa rong lugar, Migo, garang niya ako makinuon digdi. Sige, salamat. Kaya tadaw yan, Kuya Nimi. Kahit na yan. Kaya ako nanggad, Kuya Nimi. Pirmi ako may darang tumbler, tabi. Pag naubusan din ng tubig, din ako minainom. Bata, iga akong nahiling Dracula o ng kino. Madangugan din eh. Tabi mga nag-antabay sa programang Kaya. Halangan ito ha. Ini very important po ini ha.
Very important po ining pigdi-share ko sa indongon yan. Ang point ta digdi, kaya ta daw na maubos ang plastic na dahil kita magamit kay plastic. Siling ko kaya ta, ito. Ano maski da tabi mga tugang sutibag na coated in plastic, minarilis dang ki billions of plastic particles into a person's tea. When covered with boiling water, salbata na kuya ni mi. Pero so iba bagang tea, bako, kuhan ito, ano ito sa ibang papel? Kuhan baga ito, adi? Sa ibang tsa, bako papel ito? Pero aluyunon man baga magkuhan, aluyunon man siya aluyunon man baga siya di ba nagigisi? Kung sabihin ka ito kuya ni mi, may plastic ito. Maray talaga, lakad bulan na sana kita. Di ba nga, pag iyan da, binugtak mo sa nagkakalakagang tubig, marisulta da tabi iyan mga tugang sa pag-release nin billions of plastic particles into a person's tea. Sigon mga tugang sa informasyon, 368 million tons of plastics were produced in 2019, and that is expected to be doubled by 2039. 2019, ang pigproducer tada tabing plastic 368 milyon na tonelada. Sa kan 2019 yan, sa 2039, pero ang edad ko kuya na sa 2039. 2030, pira ko ngunyan, 47, aki pa man ako, 2039, 47, 30, siguro mga nasa kuan ako, mareklamo naman ka na para dangog. Taga rin. Alright, now, answer, dagoganin do ini, 53 years old, 53 pa sana palan ako. Aki pa. Alright. Dagoganin do ini, 1 liter of bottled water has been found to contain the average of 240,000 plastic particles from 7 types of plastics. Pwede man agad ko yan baga, di ba? Ginaribo ba niya sa faktorya? Sa pag-aadal, mga tugang sa 2018, napag-araman na existing of microplastics and nanoplastics in 93% of samples of bottled water sold for 11 brands in the 9 countries. Salbatana. Oni na, sabi, 404.61 million urinary tract infections occurred in 2019 worldwide, resulting to 236,000 deaths. Ang new study na ini, bako ini tsamba ha, ang new study ini published po in the Journal of Science of Epidemiology. Yan. Alright? O sige, yun na po yan. O sandali ta. Unin na si Ma'am Ann Silawing ko. May oras pa man kita. Kaya ta pa ining luway-luwayan, ha? Nag-upload na. Dito lang kami nagkakay kung marisiglan. Ma'am Ann, good afternoon. Good afternoon. Good afternoon po. Kumusta? Nalangog muna ako. Iyon na po. Kumusta ka? Hello, sir. Ma'am Ann, hello? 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 Angel? Hi, si Angel. I-chat mo si Ma'am Ann, Dek, nating nadadangog. Sandali lang. Try natin. Hello? Hello? Hello, sir. Good Ay, afternoon. good afternoon. Nadadangog muna pa ako. Yun Ay, ako yun pala. very Although good. wala pa akong internet, Ay, pero wow. medyo stable na ang ang signal ko. Nasupugod ako sa imo. Mas nasupog ako, sir, kasi sabi ko sayang sa chance na maka-ere kami today At ayun na nga para ni. po i-share sa mga listeners na ito pong update na duman sa ginibong
International Coastal Cleanup. Yes. Okay. Sige na po, Ma'am Ansi. Ano po ang katuyang Yes po, Sir update Henry, sa so- aktibidad na ito? Go ahead po. So bali last Saturday baga po Sir Henry, September 21, pigkondakta itong International Coastal Cleanup na pigpartisiparan ki dakol na mga stakeholders ta. Ini po sa mga pirming nagtatabang sa tuya sa DENR pag may mga araw kita kaning mga activity. Apo. So para po sa kaaraman kayo sa itong mga listeners, Sir Henry, last week, naka-igwa kitang, naka-gather kita ki around 1,435 na mga sako nin basura. Opo. Ini po, Sir Henry, na figures na itatao ko. This is a region-wide data. So, Opo. sa Bilog na Bicol po ini. 1,000. Pira po ito? 1,000. 435 na mga sako. 435 sacks Yes po. of garbage. Okay, sige, go ahead po. Nationwide, Yes. region-wide din ha? Region-wide. Region-wide. Opo, Tapos po, sige Sir Henry, ang total number of trash collected is around 8,407 kilos. 8,407 kilos. 7. Opo. Yes po. Yes po, go ahead. And ang based sa data sir, ang nagtarabang kang ICC last Saturday was around 6,489. Okay. 6,000. Na mga Individuals. ano. Individuals. Yes po, volunteers. Okay, okay. 6,489 volunteers. So Opo. kung mas specific po Sir Henry, tigdi sa Legazpi na pinanginotan po kang regional office buda kang Samuyang Penro Albay, maabot po sa 738 kilos ng basura ang nakuha ta and nasa 142 na mga sako. Okay. Diyan po iyan sa Ginibo tabaga sir sa Barangay Dapdap tapos sa Barangay Poro na clean up Opo. last Saturday. So, base naman po Sir Henry duman sa basurang nakuata, ang pinakahalangkaw po and based na din ini Sir Henry sa 2017 to 2023 na top 10 debris 7-year data summary. Ini po so mga karaniwan or sa mga pirming nakukuha ta sa mga clean up ta. Opo. Ikaw kitang data na nakuha Sir Henry. Ang pinakainot po Sir Henry is itong mga food wrappers. Food Na-mention mo ba wrappers? Yes, Okay. na-mention mo ba kanina na panagbabakal kang pagkaon, ikaigwa kang darang laganan. Oo. Okay. Number 1 po ang food wrappers. Ini po Sir Henry particularly ining mga plastic labo. Plastic? Labo. So mga manipison baga sa may mga yo. piglalaganan kang Yo. sabaw kang bulalo. Nanggad, totoo yan, mga manipison. Okay, sige po, alright. Ayo. Okay. And yan po pati baga Sir Henry ng mga klasikang plastic na yan. Di mo na yun magagamit, di mo na yun ma-reuse or ma-recycle. Yes. Iyan din po baga sir sa piglalagan ng Single-use mga plastic ini. sira, mga karne, Nanggad. mga manok na nababakal pa sa sauda. Nanggad, okay. So, iyan po ang number 1 contributor talaga Food dito wrapper, sa plastic wrapper. debris. Yes. Opo, okay. Food debris. Yes. Food wrappers po. Opo. Pangalawa, Sir Henry, is itong mga cigarette butts. Puskan sigarilyo? Yes po, Sir Henry. Ano ba yan? From 2017 hanggang 2023 na data tayo. And kasabay po, syempre data pa inaidagdag, Sir Henry. So, sa pinaptakan Sabado, Opo. nasa 2,230 cigarette butts nang nakuha ta. 2 million, pera? 230 230 cigarette butts. Salbatana. Okay, sige po. Sige, okay. Ang pantulo naman, Sir Henry, itong mga grocery bags o itong mga plastic. Ano ba yan? Grocery bags. Opo, okay. Ang pang-apat, Sir Henry, itong other types of plastics, meaning ito pong ibang mga wrappers na nagkakakurwata sa mga pagkaon, sa mga food items. Okay. Number 5, sir, ining mga beverage beverage plastics or itong mga bottles.
meaning sa mga pet bottles, sa sabi mo kanina sa mga mineral water, Opo, sa mga opo. pig-inom tang mga soft drink, sa mga pig-inom tang mga energy drink, and the like. So, yun Opo. po yan, beverage bottles. And kasabay na dyan, Sir Henry, ining bottle cups. Meaning, pag yaon baga Taklob. subote, sir, yaon su cup. Yes. Iyo. Opo. Yaon, ayan. And kasabay din po sa pinaka-top debris is itong mga straw and mga stirrers. So, Straw, although dako iyo, na baga po, adi. Sir Henry, ang mga establishments na nag-endeavor na di na baga magtao kay mga straw sa mga food sa mga fast food chains ta. Wala na baga sinapig ka taong mga plastic straws. Opo. May mga stirrer pa rin, like sa mga, alam sa mga nagkakapi baga, Sir Henry. Pag Iyo, so makapi ano ka, man, so color red. either may plastic, so color pula. red, iyan adi. Nasad na, sa di. Yes, Sir Henry. Opo. Pambuka, so, iba pa rin. salbatana. Iba ka, sir. So, gari lang baga plastic na Iyo, transpason iyo. lang. So, gari. Oh, yan. Ikaw man arog ka tong klaseng stirrer, sir. So, iba pa rin talaga. Nakailang ako kan maman na stirrer na yan, kahoy. So, gari baga pigagamit sa ice drop? Yes, sir. Ikaw man po ba kita sa mga signature coffee shops tabaga? Yan, Kahoy yan. na ang gamit talaga nila. Yes, oo. Sa mga Pero ang famoso biniba ko, mga so- coffee shop. Pero so the rest po, Oh. sa mga stirrer, kahit itong mga fast food chains ta and other coffee shops, medyo supula pa talaga, sir. Or suputi na manipison lang. Iyo. Pero, So, maman, si may bilib ako, tayo kung nahiling na kanagkape siya, ang stirrer niya, guramoy. Ay, igo baga, sir. Ang iba man nga ni sir, ang stirrer, so, kunyari, malaag kang sachet, kang kape. Oh. Tapos, ibuburubod. Mas munang susasay. Oh. Yes. Okay, So, okay. sir. Okay. Tapos, so, sa pangsampulo ta is ining food containers. Ining sa Food mga... containers. Yes, sir. Sa mga laganan, kiko ano ang klaseng pagkaon na di siya natatapok na maayos, na aram Iyo. pang di talaga siya matutunaw. Iyo, so- Kasabay din sir sa mga containers kang mga ice cream, sa container na pigbabarakal tang mga pagkaon na mga Oo. naka box. So, yun Opo. po yan, sir, ang na-identify tang top 10 debris sa tuyang data summary pag-abot po Opo. sa tuyang International Coastal Cleanup. So, yan po, sir, ang tatuyang report na Opo. gusto ta i-share sa tuyang mga kababayan because ini po siguro dapat mas maaraman ni Sir Henry na iyo ini ang mga basura na kaipuan ta siguro bawasan Yes. para di makaabot sa tuyang mga waterways. Oo. And kaipuhan po na i-manage na maray kan sa tong mga kababayan ang pag-dispose kay ini mga Oo. basuran ini Sir Henry kasi from 2017 to 2023 i-add ka pa sungod niya na taon, sir. Iyo baga. Iyo pa rin. Siya pa rin ang nakukuha ta ng mga Iyo. basura. So, it's high time that we do something about it. And sabi Opo. sabi ni nga ni po, baga digdi sa DENR, ini pong araw kaining mga programa, mga issue, mare-resolve lang ini sa puon sa mga households. Yeah. Kaya, maabot na naman, mabalik na naman kami, sir, duman sa pangapudan misa sa tuyang mga kababayan na kung pwede na pag maduman sinda sa indang mga suki sa mga pigsaudan ninda, igwa na sindang darang mga container, Yes, pag mataod yes. ka mo, igwa na kamong darang eco bag na duman na nindo ipala agabo so bawang nindo sibuyas suwa gabos bako na po kada item baga Sir Henry naka-plastic labo. Correct. Sabi nga ni Sir Oo. Kang saro sa mga pigbabakalan ko dyan sa Boulevard pag Sabado. Igwa, ang iba nga ni ngaya, madam. Sabi ko kay sa iya, ate, dapat ikaw, tabangan mo na kayo mag-IEC sa mga suki mo na, magdara ka ng bag. Yan. Tamaning sararuan lang. Papadarahog Ang sila sabi uga. niya, ang iba nga ni Sir Henry na mga nagbabarakal sa iya, tigpapadurubli pa. Nailing muna yan. Nailing muna yan. Ito sa saro duwang pidaso Opo. plastic. Dublihon pa nga yan, madam. Tama ka Sabi niya. magising So, ngayon pag sabi ko, motor.
Mga araw kayan, Oo. Sir Henry. Kaya siguro pag nabawasan to sa mga araw kayan, definitely mabawas din po sa number of ways na Opo. ma-record. Ayan, sir, so mga recorded pa lang yan. Di Yes, pa duman sa yes. mga improperly disposed na mga waste. So ito nakaduman na sa mga salugta, nakaduman na sa mga waterways, sa mga estero, sa dagat. Iyon na record ta. What if sabi ko what if, sir, nakulon pa ang data talaga siya na re-record, which Opo. is reality, malamang dakul pa talaga, sir, ang di Tama. nare-record. Tama. So Opo. mas dakulini magtao kitang pirang percentage na deficiency, mas dakol po ini, Sir Henry. So, Yes. yun po ito ang sa mga pangapoda na siguro mai-adapt kasi Oo. behavior change baga po yan, Sir Henry. Yes, It will totoo. start with the behavior na kung gusto ta talaga na mabawasan ang mga basura ta sa satuyang mga households, Oo. mapuon kita sa pagbawas din kang pagkonsumo ta. So, tama ka, siguro gibuhuntang way of life na igwan na katang darang water bottles, mga tumblers, para pag makaong kita sa luwas, igwan na katang tubig, di kita mabakal every now and then mineral water. Aside sa may health rest na Opo. pigkahampang kita, igwa din na cost, di ba, sir, mas mahal. Yeah. Ay, Yeah. sa pagluwas mo na arong mo, Pag-hospital dara mo na sa tubig mo. Yes. And ito po na pagdaraki mga food containers, pag may chance ka man lang na Opo. auto ka, mabakal kang pagkaon, may water container ka na, ay food container. And igwa po ako, Sir Henry, na naaraman ng mga kababayan pa na pag nagsasaod sinda, igwa na sinda, Sir Henry, na laganan ki garibaga, Sir Henry, so plastic box na may candle. Pag mabakal pala siyang itong kakilala ko, pag mabakal siyang sira sa udan, duman niya na, Sir Henry, pigpapalaag sarong salit na box na may handle. So, pag mabakal naman siyang karne, duman niya naman ipapalaag. Tapos, so, manok niya, duman naman. So, naka-portion na baga, Sir Henry. Iyo, So, may divider bilib na. ako sa iya. May divider. Na nagsaod. Yes. Nagsaod siya, sir. Wala siyang darang plastic sa harong niya. Oh, tama. Magayon ito. Talaga sabi Magayon niya, ito. ipa-excuse mo naman nga ako, madam, na nagbakal nga akong kalunggay na narapnos na alangan man nga di ko nga ito ipa-plastic. Oo. Iyo. Sabi ko, excuse ka na duman. Tapos syempre, dapat naka-plastic. Pero all the rest talaga, Sir Henry, sana ma-adapt din ka sa itong mga kababayan, sa mga listeners na itry ta ng pagbakal kitang mga plastic box na aram tang mauugasan ta, mare-recycle pa, magagamit tang haloy. And para di na kita mag-accumulate so much waste sa tuyang mga household para magdagdag pa duman sa top debris na na-record po kang DENR. So, ito po ang sa tuyang panawagan sa tuyang mga kababayan, Sir Henry. Opo. Ma'am Ansi, itong na-record din dungo niya na garbage collected tabi sa clean up na yan. Ano po siya, compare ka minaging mga taon? Increasing siya o decreasing po? Actually, sir, nag-increase siya compared Nagdadag? last year. Iyo. Ang basura Yes na po. nakolekta sa Albatana. Yes. Kaya, Sir Henry, Ano medyo pong rason kang kami, pag-increase na ini daw sa Iling Nindo? siguro mas nagdakol, sir, so number of users ta sa mga household nagdagdag. Tapos siguro ito, sir, dakol po na naman ang mga natapukan sa itong mga kababayan. Kaya kung mapapansin nindo, sir, ang area ta for the coastal cleanup ay di nagbabago kasi para po ma-establish ta, so increase or decrease kang number of waste na nakukuha ta. So, for the past, pang tulong taon lang yan, Sir Henry, na dap-dap puro lang perme ang venue kang Legazpi City. Because gusto ta po mailing, so increase or so decrease kang Opo. waste. Di po kita pwede, sir, na every year kang coastal cleanup ta iba-ibang lugar. Yeah, Dapat po ma-establish ta yan para magkaigwa kitang study, mas magkaigwa kitang detailed data on whether or not nag-increase or nag-decrease sa waste. So, Opo. yun po yan, Sir Henry. So, tang last year, so sabi ko baga kanina, this year, nagkaigwa kitang 8,000 plus na mga basura. Tang last year po, hanapon ta lang sa data, Sir Henry. Opo. Kasi, Oo. kang mga nakaging taon, ang aram ko mas di
each siya kumpara last year. I mean this year. Kasi Opo. pagpuong baga Sir Henry kang nag-COVID, medyo nalimitahan sa pagluwas ng mga tao. Iyo mananggad. Na-contain kita sa mga harungta. So medyo deep na mga waste ang nakaduman sa mga waterways. Na nagbuelo naman su pasyar ka mga tao pagluwas. Medyo nagdakol talaga Sir Henry sa mga waste. Ayun. Grabe pala na. Kaya ito Sir Henry, so ngunyan with this year's theme, Clean Seas for Blue Economy, itutuhog ko lang po Sir Henry duman sa pig-celebrate kang sa muyang opisina this actually kang buong Pilipinas itong pig-apod ta sir na Manamo Maritime and Archipelagic Awareness Month this September. Opo. So, gusto buta po Sir Henry na i-share sa tuyang mga kababayan na ini pong Manamo, saro po ini sa mga pigpapakusog na aktibidad kang DENR, katakod po kang sa tuyang protection, Opo. sa tuyang Maritime and Archipelagic resources. So, ngunyan po na taon, ipo ining Manamo, base ipo ini sa Proclamation number 316, which declares the month of September as the Maritime and Archipelagic Nation Awareness Month. So, objeto ka ining Manamo, ang ma-increase po ang awareness kang sa tuyang mga kababayan, manungod po sa Maritime and Archipelagic nature kang sa tuyang nasyon, kasabay na dyan ang pag-develop ka ito baga pong sense of unity and pride na sarabay tang ma-preserbar ang sa tuyang maritime heritage. Kasabay naman po dyan ang pag-enganyar sa tuyang mga kababayan to work together for us to have a sustainable and secure ocean economy. Dakulaon baga po na parte kan sa tuyang ekonomiya ang nagre-rely duman sa tuyang marine resources. So, yun po ang samong piga-endeavor ngunya na bulan kang September bago po matapos ining celebration kang Manamo. Ini po Sir Henry, igwang temang pamana ng karagatan para sa kinabukasan ating ingatan. Ayun, Manamo. So, iyan, yes, Manamo sir. So, salo iyan sa piga-endeavor tangunyan, katakod po katong International Coastal Cleanup kasi the more po Sir Henry Bagana, magdakol ang mga basura ta sa tong mga dagat, sa tong mga ocean, sa tong rivers, and mga estero sa waterways ta. Siyempre, obvious po ang result kaya na dakula. Ang apektado ang sa tuyang marine and ocean resources, which dakula na porsyento kan sa itong mga kababayan ang nagre-rely sa paninira bilang sa indang kabuhayan. Plus kita po ng mga consumers, dakulaon baga po ang pigakonsumo ta ng mga marine resources. So, dapat po tarabangan ta na maiwasan ang pagdakol ka mga basura, pasiling duman sa tuyang mga water resources para po mas magdagdagan ang satuyang mga madagdagan ang makukuha kan sa itong mga kababayan na maitatao sa tuyang mga consumers. Yes, opo. Ma'am Ansi, pasensya na ha, tapos na po ang sakuyang oras. Anyway, siguro sa mga maabot na aldaw, i-discuss, nagka-interest ako na pagsasabi mong Manamo. Yes. Magayon yes na po, Sir ma-expandan Henry. sa mga masunod Magayon na mga talaga aldaw. siya. Oo. This is also, isingit ko lang mabilis, Sir Henry. This is also in conjunction with the strengthening kang awareness sa mga kababayan about po sa satuyang mga natural waters. Yeah. So, Okay. so issue niya na pigakaharap ng dakula duman sa satuyang West Philippine Sea, itong satuyang mga ecosystems and biodiversity issues. Saro po ini sa mga kaipuhan ta talagang iheras as inipasapot sa tutulong mga kababayan. Opo, okay. Sa may connection po sa pinag-share tango niya na aldaw, ano po ang sendong mensahe sa Satuya Gabos? Ako kaya Ma'am Ansi, nahiling ko, dakulaon ang papel niya to Gabos, so individual na naka-estad dyan sa komunidad. Ano po ang sendong gustong ipaabot na mensahe para makapartisipar and maging parte kang solusyon kang problema na niya to sa garbage, hindi po sa tuyang palibot. Go ahead, Tabe. Yes po. Saro lang po ang pangapudan, Sir Henry, kan sa itong kang samuyang opisina kang Department of Environment and Natural Resources. Siyempre sa panginginot po kang samuyang Regional Executive Director si Red Toto Milla Jr. na
ang problema ta po or ang issue ta sa basura bako lang po ini trabaho kang DENR and ang saro lang po ang samuyang pangapoda na tarabangan ta po ini na masolusyonan ta alam mo baga Sir Henry, protection and conservation of the environment is not the sole responsibility of the DENR. Opo. Arami po na bako ini madali pero kung tarabang kita sararo kita na gibuhon kung ano ang dapat para sa satuyang environment aram ta po na in one way or another in our own small way mapuon sa itong mga household iyan po is mababawasan ta and aram ta po na maabot po sa tamang panahon na day na po ini malala para po sa kapakinabangan kang sa to yung mga future generations. Opo. Yun po Sir Henry. Yeah. Oy, isingit ko ini bago takabuhian, may text pala naglaog. Sabi niya, di ko alam kung sa endo ining trabaho o baka sa ibang agency ini. Sabi niya, please ask your DNR guests sa inpig tatapukan mga ship o barko ang mga waste ninda sa dagat. How can you check them? Ma'am Ansi, reaction tabi. Sir, sige po, i-clarify ta ini with the Environmental Management Bureau Ayan. kasi sindabaga po sir ang in charge duman sa hazardous and toxic waste. So Opo, aram ko po opo. igwasindang memorandum circular on how our ining mga darakulang barko, mga ship, mga fast craft EMB. paano nila dispose an sa indang mga waste. Yan, opo. Ma'am Ansi, salamaton po maray. Mabuhay po DNR. Thank you so much po Sir Henry. Salamat po sa gabos na naghinanyog. Thank you po. Alright, thank you mga tugang Miss Ansi Lawenco. Ya po ang nasa Communication Department kang DNR may kinaraman po sa siring na bagay. Ano ko, makamundon man namundo man ako kay itong bareta tungkol sa increasing number of garbage na kukolekta kada taon po yan Amy, na may International Coastal Cleanup. Ade, kitang mga tao dapat siguran gobernantes ta maigpit sa araw. Kung ako ang maging mayor, ako ang maging gobernador, o kung ano siguro dapat ipaglaban tayo ning ibawal ang plastic mo. No single-use plastic. Zero plastic dapat ang sarong LGU. Dakulaw na. Doon ka nito baga ni Governor ay kuwan. Alas 3 7 na po. Taon naman. Mga tugang, salamat po sa ilang pagantabay. Mga tugang sa programang Kaya. Goodbye. Maray na hapon sa Sabado naman. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boy.